أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة. قال أهل المعرفة, geukheun lé ahli makrifah. Nyan lagèe meunan. Ha, setengah daripadanya adalah Sufyan Ats-Tsauri. Peue arti makrifah lagèe jih? Lagèe nyang ingat beugöt. Makrifah nyoe lafai musytarak. Peue lafai? Deungoe ureueng nyang beugöt. Makrifah lafai musytarak. Pakon saboh lafai le peumakaian. Awaluddin makrifatullah. Nyoe makrifah cit. Ya. Peue arti makrifah bak ulèe makrifatullah? Makrifah bermakna jazam. Peue makna? Jazam, iktikad nyang putôh, dasar dari cocok lagèe sebenarnya. Nyan makrifah awaluddin. Nah, makrifah bermakna syuhud. Nah, syuhud Allah dengan mata hati. Ya, syuhud, geukalon. Hana geukalon Allah dengan mata hati, ngon basirah. Nyan kheun makrifah. Nyoe meunan cit, qala ahlul makrifah. Geukheun lé ahlul makrifah. Toh, ahli makrifah, ahli makrifah bunoe, awaluddin. Kon. Orang-orang yang syuhud melihatkan Allah dengan mata hati. Karena nyan ka troh tingkat arifin, tingkat wasilin, di ateueh tingkat salikin, di ateueh tingkat ureueng awam. Ya, ya, ya. Nyan muphom mantong nyoe tingkatan manusia. Nah, dan tingkatan hawam lom. Hawam la ya'rifuna syai'a. Hana jiteupeue sapeue, jiteupeue makan, tidur, berak. Nyan hawam. Meunyoe awam, sekedar ibadat, sah peureulèe ain, peureulèe kifayah. Keu peureulèe Tuhan hom, keu hana keuneuk peue Tuhan, asai ka Tuhan zat wajib wujud, keu nyan Allah. Untuk tahu sebenarnya, dia tidak, dia hana heuet. Hana heuet, tidak mau untuk taraki, tidak mau untuk na peningkatan tentang makrifah Allah. Nyan peue kheun ureueng awam. Turi mantong Allah zat wajib wujud, peue tanda na geuh nyan, nyang keunan alam na langèt abéh. Di ateueh nyan ureueng salik peue? Murid salik, orang yang mau berjalan menuntut dima, menuntut untuk makrifah Allah. Nyan, kan ya? Nyan, bagaimana geuh nyan beukeuturi Allah, bagaimana yang sebenarnya. Nyan peue kheun salik. Ha, ureueng jak. Ha, geujak untuk mengenal lebih dekat Allah. Ha, ka troh salik, akhir salik, baru arif, baru ureueng arifin. Nyan keuh ureueng makrifah bunoe. Ha, ya. Watèe droe kheun deungon wasil, peue wasil. Nanti geubagi lom wasil nyan, wasil. Ha, na geuh nyan ka troh makam fana. Na geuh nyan ka troh makam baqa. Ha, watèe troh makam baqa, berarti dia memandang alam dan memandang pencipta alam. Meunyoe fana, memandang yang penciptanya, tidak memandang kepada alam. Nyang deuh bangian nyang peugöt. Ha, hana deuh bangian peuneugöt. Meunyoe baqa, deuh bangian nyang peugöt plus peuneugöt. Ha. Keempat, meunyoe pat awam, soe peugöt, peue peugöt hom. Penting tiep pajoh troh, habéh. Soe peugöt Allah, jadi. Nyan ureueng awam. Nyan meunan kira-kira.